despiertas con dolores de mandíbula, de cabeza o contracturas musculares, es bruxismo y es más común de lo que crees. Soy Juan Pablo Gallardo, odontólogo, y hoy voy a hablarte de sus causas y de cómo tratarlo. ¿Qué es el bruxismo y cómo afecta a tu salud dental? El bruxismo es un hábito parafuncional que va a afectar a las piezas dentarias en forma leve, moderada o severa. Tiene dos formas de manifestarse: por el rechinamiento o por apretamiento, o una combinación de las dos. Está relacionado con el estrés, con la ansiedad, con la dificultad para conciliar el sueño. ¿Cómo tratamos este hábito disfuncional? Al bruxismo lo podemos tratar básicamente con la utilización de un dispositivo, en la placa de relajación, para evitar la contracción de los músculos de cierre y así lograr que los músculos se relajen y la mandíbula descanse. Por eso recomiendo tratarlo a tiempo para evitar complicaciones como el desgaste excesivo de los dientes, o sea, la disminución del tamaño de los dientes y problemas de la articulación mandibular. No dejes que el bruxismo te pase factura. Un diagnóstico temprano puede ayudar a salvar tu sonrisa. No dejes de visitar a tu odontólogo y cuidar tu salud dental.